Pa. Tikas, tikas. Tikas tiil. Abot pa yun. Abot pa sa mga ilang. Yabang. Tarong siya. Higayaga kakaroon tiil ba ya? Tiil, tiil. Tiil, tiil. Grabe. Tiil, tiil. Abot sa mga ilong. Tiil ba? Luwang. Ilong. Ay, ilong. Ang ilang. Hindi pa. Ay! Sige. Tikas, tiil, tikas. Kani, abot. Hindi abot sa ilong. Hindi, tikas. Sige. Dali, oh. Dali, oh. Dua ka tiil. Yan, dua ka tiil. Iabot sa ilong. Sige. Awirin na. Ang dua ka tiil. Hindi, dua ka tiil. Yan na. Dua ka tiil. Sige, dua ka tiil. Sige, dua ka tiil ba? Samukan. Dua ka tiil, oh. Dua. Ano, oh. Oh, Pagmukaon. ano, oh. Dua. Sige. Ano? Basaha. O, kana, basaha. Kana. Yan, o, mutail. Mutail, abot sa ilong. No? Tikas. Sige, mo sa ilong. Sa ilong batiil. Tikas. Sayang. Anukod, tikasan. Nanukod. Anukod. Ay, kanukod ba? Di tikas. Kana, oh. Hawirin. Hawirin, tiil, oh. Naabot sa mga ilong. Hawirin. Abot sa mga ilong. Sige. Abot sa mga ilong. Glisod siya sa pikas. Okay na lang.